Уой зӕр хуарз хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, комкоммӕ эфири программӕ «Изӕры рад» ӕма зиамонӕг Саулохти Лана. Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны, фӕнды нӕ аныхас кӕнын, ацы аз хорздзинӕдтӕ бакӕнын кӕй бон баци, ахӕм адӕймӕгтимӕ. Уӕвгӕ уыдонӕй уӕ иу къордимӕ абон базонгӕ кӕндзыстӕм. Сӕ къордыл ном сӕвӕрдтой «Братское сердце», зӕгъгӕ. Бархионтӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, Зындзинӕдтӕ чи баййӕфта, ахӕм адӕймӕгтӕн. Ныридӕгӕн уал сын бантыст фӕлхасадон продукттӕ байуарын Дзӕуджыхъӕуы, Дигорайы ӕмӕ ӕндӕр районты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фидӕны фӕнды Уӕрӕсейы стыр горӕттӕм дӕр ацӕуын. Цы разӕнгард кӕны ӕрыгон фӕсивӕды ахӕм хъуыддӕгтӕм, уый тыххӕй сын сӕхи бафӕрсдзыстӕм. Не студийы сты бархионтӕ Цопанты Хъазыбег ӕмӕ Дзбойты Алан. Ӕгас нӕм цӕут! Байрай. Зӕгъут ма мын ӕй, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сымах стут профессионалон спортсментӕ, нӕ? Ер спортсменты цы разӕнгард кӕны ахӕм хорздзинӕдтӕ адӕмӕн кӕнын? Хъазбег, ды райдай, ӕвӕццӕгӕн. Ма Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, зын ӕвӕрсты ер бирӕ адӕм. Мӕ, мӕ Ирыстон зӕхх, Ирыстон адӕм тынг бирӕ уарзын. Мӕ, мӕ бон нӕу, цӕмӕй мӕхи иуварс айсон зындзинӕдтӕй. Мӕ Ӕндӕр гӕнӕн мын нӕй, мӕ мӕ бон куыд у, афтӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Афтӕ дӕр ма загътай, ма хъуамӕ нӕ фыдӕлты, нӕ фыдӕлты нӕ фыдӕлтӕ цы уагӕвӕрд скодтой, уый дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, ма адӕмы зӕрдӕтыл ӕрлӕууын кӕнӕм, хорздзинад дӕр ма кӕй зӕххыл, уый, нӕ? Уый фылдӕр ног аз тагъд рӕстӕджы кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уыимӕ искуыд баст у уӕ куыст? Нын нӕй. Нӕ, нӕ, нӕ фадат, нӕ, нӕ бон куыд у, рӕстӕг Рӕстӕгӕй уӕлдай любой афон дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Уӕ бон куыд вӕййы афтӕ? Нӕ бон куыд афтӕ. Алан, ды дӕр уӕдӕ радзур-ма, ныридӕгӕн уын цы бантыст, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уыдыстут Дигорайы, Дзӕуджыхъӕуы, цавӕр районтӕ ма бабӕрӕг кодтат? Уарзӕм мах нӕ Ирыстон, нӕ зӕхх, ма уый тыххӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм. Кӕддӕриддӕр ирон лӕгӕн йӕ кад бӕрзонд, Мӕ мах, мах Ирыстоны адӕм кӕрӕдзийыл куы хӕцӕм, уӕд хохтӕ радих кӕндзыстӕм дыууӕйыл. Мӕ ирӕттӕ кӕддӕриддӕр кӕрӕдзийыл куы хӕцой, уӕд адӕмӕн дӕр ӕнцон уыдзӕни, мӕ махӕн дӕр ӕнцон уыдзӕни адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Мӕ уый тыххӕй кӕддӕриддӕр ӕрмӕстдӕр ууыл хъуыды фӕкӕнӕм. Мӕ Нӕ адӕм кӕддӕриддӕр Ирыстоны тынг бирӕ адӕм и, ӕххуыс кӕй хъӕуы. Мӕ махмӕ нӕ организацийы ӕрмӕстдӕр уыцы хъуыды и, что адӕмӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Мӕ кӕддӕриддӕр призываем, уырыссагау ӕй зӕгъон, призываем адӕмы, цӕмӕй махмӕ цӕмӕй махимӕ ӕххуыс кӕной адӕмӕн, кӕддӕриддӕр ахӕм хъуыды. Уӕ къорды ис ныридӕгӕн авд адӕймаджы, нӕ? Мӕ куыд вӕййы, дзургӕ уӕм ӕрбакӕнынц, кӕцӕй йӕ базонут, мӕнӕ гъе уыцы адӕймӕгты хъӕуы ӕххуыс, Хъазыбег? Инстаграмы фӕрцы бирӕ адӕм нӕ базыдтой. Ӕз сӕрӕй мӕ мӕхицӕн мӕ бон цы уыди, уый адӕмӕн арӕзтон. Уый фӕстӕ мӕнӕ Аланимӕ базонгӕ стӕм. Инстаграмы йӕ хорздзинӕдтӕ видеотӕ ӕппӕрста. Мӕ мӕхӕдӕг ныффыстон, зӕгъын, мӕ бон цы цӕмӕй у, мӕ дӕм фӕкӕсдзынӕн. Уый фӕстӕ баиу стӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст кӕны, ер бирӕ адӕм хорздзинад не мбарынц, уыдонӕн дӕр бамбарын и, уымӕ гӕсгӕ ома сайд сты. Царды мидӕг сӕ бирӕ фӕсайдтой, мӕ ер мах фӕзындыстӕм, мӕ адӕм сӕ Сӕ хъуыды аивой, уый ӕнцон нӕу, уый ӕнцон нӕу. Фӕлӕ гӕнӕн нӕй быхсын хъӕуы, куыд зӕгъынц, афтӕ махӕн дӕр афтӕ иумӕ баиу стӕм. Баиу стут ма, афтӕмӕй иумӕйагӕй уӕ куыст кӕнут, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр у, куыд фылдӕр, афтӕ хуыздӕр. Уӕдӕ уын ӕххуыс чи кӕны, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕххуыс кӕнынмӕ хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, нӕ? Уӕхӕдӕг амалхъом адӕймӕгтӕ стут ӕви ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ ӕхцайы ӕххуыс кӕнынц? Ну, афтид нӕхи возможностӕй нӕ бон гыццыл у, фӕлӕ Ерман бирӕ адӕм фыссынц, ома цӕмӕй уӕм фӕкӕсӕм. Ӕрмӕст дам афтӕ, цӕмӕй мах кой макуы кӕнат, Инстаграм, тетты дам ныл ма фыссут. Ма сын афтӕ фӕзӕгъын. Адӕймагӕн ӕр ӕвзӕрдзинад ничи фсӕрмы кӕны уыцы Инстаграмы дӕр ӕппарын, телевизоры дӕр ӕвдисын. Мӕ зӕгъын, цӕмӕй ацы афоны чи райгуырди, ну, нӕ молодежмӕ гӕсгӕ, нӕ, уыдон ӕвзӕр цы у, хорз цы у, уый дӕр нӕ зонынц. Мӕ мӕн уый тыххӕй фӕнды, цӕмӕй алчи йӕ хорздзинад ӕвдиса, цӕмӕй йӕ нӕ молодежь дӕр уыной, мӕ куыддӕр сӕхи бӕллой или растӕй куы Хорз дӕнцӕг, цӕмӕй сымахмӕ гӕсгӕ уыцы ӕрыгон фӕсивӕдӕн уӕ бон у хорз дӕнцӕг уын, цӕмӕй уыдон дӕр ӕххуыс кӕной. Уӕдӕ зӕгъыс, ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ баххуыс кӕнынц. Алан, гъер дзырдӕн нӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕй дӕр кӕйдӕрты фӕндыдаид баххуыс кӕнын. Фылдӕр фылдӕр цӕмӕ хъуаг стут? Ӕхцамӕ ӕви мӕнӕ, куыд загътам, афтӕмӕй продукттӕм, фӕлхасадон продукттӕм? Фылдӕр хъуаг стӕм продукттӕм. Афтӕ хуыздӕр уый тыххӕй ӕмӕ уыцы хцатӕ уӕддӕр цӕуынц продукттыл. Мой тыххӕй адӕмӕн, ну, опять же, адӕмӕн, адӕймагӕн йӕ бон цы уымӕй ӕххуыс кӕны. Мах махӕм нӕй то ли хцайӕ, то ли продукттӕй, то ли тыхӕй. Адӕймагӕн ӕххуыс, ӕххуыс кӕй фӕнды бакӕнын, уыцы адӕймагӕн йӕ бон цӕмӕй у баххуыс кӕнын, Уымӕй баххуыс уымӕй баххуыс кӕны, то ныхас дӕр дзы нӕй. Мӕ уыцы адӕм чи ныххуыс фӕкӕны, Хъазыбег куыд загъта уже, уыдон, уыдон уыцы адӕмы фӕфӕнды баззайын аууӕны. Нӕ сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ сын фӕзӕгъӕм. Уыцы адӕмӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ сын стыр бӕркад кӕнӕм. Цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хорз, Хъазыбег, дисы ма бафтыдта социалон хуызты иу видео, ома, куы йӕм кастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕйы цыдӕр ахӕм хъуыдытӕ сывзӕрд, ома, Дигарамы куы ацыдыстут, уӕд аласта тынг бирӕ фӕлхасадон продукттӕ, адджинӕгтӕ ӕмӕ дӕ фӕсте машинӕ, хъыгагӕн, видео нӕм нӕй, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ кӕдӕй ссарат, уӕд ма йӕм бакӕсут. Ӕмӕ дӕ фӕстӕ адӕм хӕлоф кӕнынц, афтӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ ды афтӕ ныффыстай, ома ӕрбацыдысты, дам, хъуаг чи ййафы, ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ нӕ чи фӕсайдта, афтӕ дӕм фӕкаст. Уый тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Ну, ер уже цалдӕр акцийы нӕм уыди. Мӕ афтид дигӕрӕй нӕ, фӕлӕ цал хатт нӕм уыди акци, же афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕдзӕсгомдӕр чи у, уымӕн фылдӕр атулы. Эр лично ӕз мӕхӕдӕг ӕфсӕрмы кӕнын, адӕймаг бауром, йӕ бафӕрс, цавӕр у, куыд у, цы у, фӕлӕ ӕрбацӕуынц хорз дзаумӕттӕ, хорз машинӕтыл, ну, ныхасмӕ гӕсгӕ. Мӕ Ер мӕм фылдӕр цы зӕгъон, уый нӕ зонын, фӕлӕ бирӕ и ахӕм адӕм. Ер дзырдӕн ӕрыгон чызг ӕрбацыди, ер ӕм кӕсыс мӕ йӕ бакастӕй бӕрӕг у, иу фондзмӕ ссӕдз азы йыл цӕуыны, афтӕмӕй дын дзура сывӕллоны мӕнинӕ. Ер уӕд хъуамӕ адӕймаг цы ахъуыды кӕна? Мӕ афтӕ нӕ уыди, мӕ сын загътай, хорз чызг, уынын дӕ сывӕллоны дын кӕй нӕй, уый мӕ мады хорзӕхӕй. Ӕви ницы сдзырдтай? Дӕ бон нӕ баци. Хорз. Мӕ цӕсгом нӕ бахастон ахӕм вопрос. Ног азмӕ сывӕллӕттӕн гӕнӕнимӕ цӕттӕ кӕнут исты лӕвӕрттӕ? Ис ахӕм? Радзурут ма уый тыххӕй дӕр, Алан. Ног азмӕ ерын цӕттӕ кӕнӕм 500 подароккӕ. О, мӕ фӕнды нӕ фыццагмӕ мӕнӕ бинонтӕ чи сты, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм и, уыдонмӕ бацӕуын, уыдоны барӕвдауын фыццагмӕ. Ӕцӕгӕй бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕцӕгӕй дӕр бирӕ. Ӕцӕгӕй бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕй, о. Дыккагмӕ мах фӕнды проспектмӕ рацӕуын, мӕ проспекты дӕр подароктӕ сывӕллӕттӕн дӕттын. Ма, ну, ахӕм. Уый кӕд уыдзӕн? Ног азмӕ хӕстӕгдӕр ӕви ног азы фӕстӕ? Ног, аз, ног азмӕ хӕстӕгдӕр уыдзӕни. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ бирӕтӕ проспектыл ӕртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, цӕмӕй уыдон дӕр подарокыл фӕхӕстой. Сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ. Хорзӕй фӕбӕрӕг кодтай. Хъазбег, уӕдӕ дӕ фарсыл ма социалон хуызты раджы ныммыхуыр кодтай хӕдзар, мӕгуыр дзыллаг хӕдзар, ома уыдонмӕ дӕр нӕ зӕрдӕ ис ацӕуын. Бабӕрӕг ӕй кодтат? Нырма нӕу, нырма сӕм нӕ бацыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ тынг зын уавӕры сты ир, мӕ нӕ возможностям нӕма сӕ фӕразӕм. Фӕлӕ нӕ бон цы у, тагъд рӕстӕджы райсом, иннӕ бон, ну, ацӕудзыстӕм. Ма уыдонмӕ дӕр йе рхойрӕгтӕй фӕкӕсын хъӕуы, продукттӕ ӕви сын сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын? Ирмӕ уый размӕ нӕ фарстат, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой. Адӕммӕ алыхуызон проблемӕ вӕййы. Чи йӕ сывӕллоны йӕ бон нӕу садикмӕ раттын, кӕмӕн йӕ бон нӕу рухсӕн бафидын. Ма ахӕм адӕмӕн продукттӕй ницӕмӕй фӕкӕсдзыстӕм. Ирмӕ мӕнӕ сылгоймаг ныффыста, дыууӕ хатт дам нӕ рухс нын ахицӕн кодтой, нӕ газ. Мӕ дам ӕй фӕстӕмӕ баиу кодтам нӕхӕдӕг, ну, нӕ хцайӕ, уымӕн ӕмӕ дам нын ӕндӕр возможность нӕм нӕ уыди. Ӕмӕ дам нын дуйнейы штрафтӕ, ӕмӕ цы кӕнӕм, уый нӕ зонӕм, куыстмӕ рахизын мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ дам, ну, бирӕ сывӕллӕттӕ мын и. Мӕ кӕд уӕ бон у, уӕд нӕм фӕкӕсут. Мӕ сын загътон, нӕ бон цы у, любой адӕймагӕн дӕр, чи фӕндӕр ма уӕд, кӕд тыхсы, мӕ нӕ бон исты у, мах нӕ бон цы у, алкӕмӕн дӕр скӕндзыстӕм. Ӕвзаргӕ никӕй кӕнӕм. Любой адӕймаг дӕр йӕ зын мах зын у. Хуыцауы бын дам уый ӕвзӕр у, никӕмӕн нӕй тӕригъӕд кӕны, алчидӕр йӕхицӕн йӕ цард йӕхӕдӕг ӕвзары. Фӕлӕ баххуыс кӕнын уый ӕндӕр хъуыддаг у, нӕ? Нӕ бон нӕу нӕ уды хъӕп афтӕ у. Уымӕй хуыздӕр ма цӕуӕм адӕймаджы куы фӕнда иннӕтӕн дӕр хорздзинад кӕнын. Афтӕ фӕзӕгъынц, хорз ма ракӕ мӕ фыд не ссардзынӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм цаутӕ дӕр-иу уыди мӕ уын дзырдтой, ну рацут ма цы райд, цы цытӕ кӕнут, нӕ? Комментариты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕфыссынц ӕвзӕр ныхасы фарнтӕ, нӕ? Ӕрзын нӕ вӕййы, адӕймаг йӕ удӕй уд кӕны, фӕнды йӕ цыдӕр хорздзинад бакӕнын, фӕлӕ адӕм зылын цӕстӕй ракӕсынц. Уый тыххӕй цы хъуыды кӕнут, Алан? Ахӕм хъуыддаджы хъӕуы вӕййынц цӕттӕ уыцы комментаритӕм. Ну, адӕймаг, уыцы адӕймаг ахӕм комментаритӕ чи фӕфыссы, уый йӕ просто может до конца нӕ зоны. Куыд ӕй фӕкӕнӕм, цы йӕ фӕкӕнӕм, цас хъуыддаджытӕ нӕм вӕййы, куыд у зын махӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ мах стӕм ахӕм простой адӕм. Мӕ нӕ тых нӕ бонтӕй цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Архайут, нӕ? О, архайӕм ма ӕххуыс кӕнӕм адӕмӕн. Ӕрмӕстдӕр афтӕ. Ирнӕм махмӕ чи фӕфыссы, уый та мӕнӕ иугуыцыл раздӕр куыд загътон, рыст адӕм сты. Мӕ сӕ уый тыххӕй адӕймаг ӕмбары, мӕнмӕ гӕсгӕ иугуыцыл рӕстӕгмӕ хъӕуы, мӕ куыддӕр фӕфылдӕр уӕм, мӕнӕ хъуыддаг дӕр афтӕ размӕ ацӕудзӕни, мӕ адӕмӕн дӕр ноджы фылдӕр мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕм цӕуӕм ӕмӕ мӕнӕ 500 подарков ӕртымбыл кодтам. Если фылдӕр куы уой, уӕд ноджы хуыздӕр. Уӕд ноджы хуыздӕр, уымӕн мӕ ноджы фылдӕр адӕмӕй базондзысты. Мӕ просто нырӕй раст куыд зӕгъон, сахуыр уыдзысты, что ис, ис царды мидӕг хорздзинад. Мӕ райсом бон мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр ничиуал дзурдзӕни, фӕлӕ мӕнӕ ацы тӕккӕ бамбарынц ӕй алкӕй дӕр. Ӕрмӕстдӕр хъуамӕ адӕм зоной ӕмӕ хъуыды кӕной, уый ӕрцӕгӕйдӕр ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уыдон хъуамӕ се ргом фылдӕр здахой сымахмӕ, сымах та уыдонмӕ. Ӕнӕуый хуыздӕр, йӕ цардуавӕртӕ хуыздӕр кӕмӕн сты, уыдон ма хъуамӕ иннӕтӕн дӕр ӕххуыс кӕной. Кӕцыдӕр республикӕты ма ахӕм практикӕ дӕр и, мӕ дзырдӕн стыр дуканиты сӕвӕрынц ахӕм тӕрхӕджытӕ ӕмӕ сыл ныффыссынц, ома кӕй бон нӕу, уый йӕ райсӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уыдаид исты ахӕм акци скӕнын. Нӕ хъуыды кодтат? Раст зӕгъгӕ, мах махӕн алцӕмӕ дӕр хорзмӕ цы рацӕуа, Я куыд зӕгъон, мы поддерживаем это. Алы хорз хъуыды дӕр, хорздзинад сӕ мидӕг и, ахӕм алы хъуыдыйыл дӕр хӕсты Разы стӕм, о. Просто это хъуамӕ искӕмӕ бацӕуай ӕмӕ уыцы дуканийы хицауимӕ бадзурай ӕмӕ та уый йӕхи хуызӕн бамбардзӕн. О. Йӕхи домӕнтӕ зӕгъдзӕн. Омӕ уый тыххӕй зын не рацӕуы. Мах хъуыды кӕнӕм, что афтӕ хуыздӕр у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ернӕм мах чи фӕфыссы, ну, бирӕтӕ зонгӕ адӕм сты. Ӕмӕ сӕхӕдӕг кусынц, ӕвӕдза, иу 10 000 мӕймӕ, фӕлӕ, дам, мӕ бон нӕу, мӕнӕ бауадзут мӕ, цӕмӕй ну, нӕхӕдӕг скӕндзыстӕм. Ер фаг стӕм иу иуедмӕ цӕуӕм, куыд ӕй зӕгъон, иу бинонтӕм цӕуӕм, мӕ фаг стӕм алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ, мӕнӕ уыцы тысячу рублей дӕр фӕуӕд. Зӕгъӕм, давай афтӕ баныхас кӕнӕм. Ӕз ӕхцаимӕ нӕ кусын вообще ницы хуызты. Уымӕн ӕмӕ райсомы бон мӕ хорздзинад дыууӕрдӕм дих кӕндзыстут. Уыцы хца мӕхицӕн ныууагътон, мӕхицӕн исты скодтон, или сӕ радтон цӕгейдӕр кӕмӕн, кӕй номӕн уыдысты, уыцы адӕмӕн. Мӕ зӕгъын, уый тыххӕй мӕн ӕхца нӕ хъӕуы, фӕлӕ сымахӕн кӕд, кӕд уӕ афтӕ тынг фӕнды, уӕд мын уӕхӕдӕг зӕгъут, уӕ бон куыд у, афтӕ скӕнын, цӕмӕй цы хцатӕ райсон, уыдон куыд бахӕццӕ кодтон, уый цӕмӕй уӕхӕдӕг зонат. Афтӕмӕй Ма дызӕрдыг ма кӕнат, нӕ? Хорз, Алан ӕмӕ Хъазбег, хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бирӕ ма ис дзурӕн, фӕлӕ бирӕ дзурынӕй бирӕ кӕнын хуыздӕр мӕмӕ гӕсгӕ нӕ. Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, бӕрӕгбӕттӕ ӕрбахӕццӕ кӕнын цымӕ уын семӕ ӕрбахӕссӕнт бирӕ фадӕттӕ, цӕмӕй уӕ бон уа ӕххуыс кӕнын адӕмӕн. Дзӕбӕх ут, бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл лӕууын кӕнын не студийы уазджытӕ уыдысты Дзбойты Алан ӕмӕ Цопанты Хъазбег бархиуӕттӕ. Ныр та рекламӕ уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Хъӕддаг сырдтӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, ахӕм адӕймӕгты зонут. Кӕмӕндӕр йӕ базармӕ базилын фӕхъӕуы, кӕйдӕр йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын. Уыцы хъуыддӕгтӕм нӕ уазӕг зивӕг нӕ кӕны. Фӕнды ма йӕ сырдтӕ дзӕбӕх кӕм кӕндзӕн, ахӕм сӕрмагонд хӕдзар дӕр саразын. Уымӕн хъӕуы 300 000 сомы. Адӕмы фӕрцы уал ныридӕгӕн ӕрӕмбырд кодта 22 000. Уӕвгӕ ирыстойнаг зоолог йӕ цард снывонд кодта сырдтӕн. Ӕрӕджы та уыди, 2010 азы цы фӕранк фесӕфт, уый фӕд ссарын экспедицийы. Ног азы размӕ мӕ фӕндыдаид аныхас кӕнын ӕрдз кӕнӕ адӕмӕн хорздзинад кӕй зӕрдӕ зӕгъы, ахӕм адӕмимӕ. Мӕ уазӕг Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон фӕдзӕхст бынаты наукон кусӕг Дзуццаты Зауырбег. Зауырбег, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Ӕгас нӕм цу. Фӕндыдаид мӕ базонын, гъер ды дӕ зоолог нӕ, куыд дӕ зонын, афтӕмӕй стут дыууӕ Ирыстоны. Ды мӕ ма де мкусӕг, де мбал. Дӕуӕн дӕ куыст фылдӕр наукон у ӕви практикон? Фылдӕр практикон. Мӕ куыст у, цӕмӕй хъӕдты хохы разбас кӕнӕм, ӕвӕрӕм фотоловушкӕтӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ цы къамтӕ сисынц, уыдонмӕ ӕркӕсӕм лӕмбынӕг. Мод уже дарддӕр хъуыды кӕнӕм, цы кусын нӕ фӕхъӕуы, уый. Ныридӕгӕн цал фотоловушкӕ ис вӕрд Ирыстоны алы рӕтты? Ирыстоны алы рӕтты нӕ зонын. Ды кӕй зоныс, уыдонӕй? Уыдон, ӕз кӕй зонын, мӕхӕдӕг кӕй вӕрдтон, уыдон сты фондзмӕ дыууиссӕдз. Уый бирӕ у ӕви ма фӕфылдӕр сӕ кӕнон? Фӕфылдӕр ма сӕ кӕндзыстӕм. Фылдӕр уыцы фотоловушкӕтӕ цавӕр сырдтӕ, ома уый тыххӕй ӕвӕрд ӕрцыдысты, цӕмӕй алы сырды дӕр фенат ӕви кӕцыдӕр сырдтыл сӕрмагондӕй цуан кӕнут? Цыдӕр фото, нӕ куыст куы райдыдта фотоловушкӕтимӕ, уӕд ӕвӕрд ӕрцыдысты, цӕмӕй зубртӕ исой. Хатт дӕр зубрты тыххӕй ӕрцыдысты. Фӕлӕ цас рӕстӕг цас фылдӕр ахуыр кодтам кусын фотоловушкӕтимӕ, куы бамбӕрстам, куы бамбӕрстам, куыд хуыз кӕнынц, уыцы райдыдтам иннӕ сӕртыл вӕрын. Фӕстагмӕ сӕвӕрдтам франкты, франктӕ цы бынӕтты ис гӕнӕн цӕрой, уыцы рӕтты дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты фотоловушкӕтӕ. Мӕ хъӕумӕ кӕсӕм, цалынмӕ франкты дӕр сисой, уӕдмӕ. Ма ницыма? Ницыма. Ну, мӕнӕ айразмӕ фарон цы мӕ сӕрды, фарон сӕрды цы дыууӕ франчы ауагътой, Волна ӕмӕ Эльбрус, Волнайы иу хатт систам фотоловушкам. Сычъи амардта. О, сычъи амардта. Мӕ сывӕрдтам фотоловушкам, уӕд систа, двое фӕиста. Уыцы фӕранктӕ иу фесӕфт, нӕ? Йӕ фӕд ын нал ссардта? Нал ссардтам. Уый ӕвзӕр хабар у? Дӕуӕн куыд адӕймагӕн, кӕцы сырдтӕ бирӕ уарзы? Ӕвзӕр хабар. Уый тыххӕй мӕ бирӕ не сты, сырх чиныгмӕ хаст сты. Мӕ цас фылдӕр уой, уый бӕрц хуыздӕр у. Нӕ куыстдӕр у цыди, мӕ сӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзармӕ ӕрыздӕхӕм. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауади, ӕмӕ фесӕфти. Мадам куыд кӕсы, кӕдӕм уыдаид йӕ бон ацӕуын, цы йыл ӕрцыди, дӕумӕ гӕсгӕ нӕ йыл хъуыды кодтай? Ис гӕнӕн мӕ яшеник раппӕрста. Мӕ йӕ фӕд ын нал Йӕ фӕд нал арӕм, ис гӕнӕн ӕмӕ мӕлгӕ дӕр акодта. Цалынмӕ ошейник ссарӕм, йе нӕхи уӕдмӕ уыцы фарстайыл дзуапп ничи ратдзӕн. Ма йӕ агурдзыстут дарддӕр дӕр? Наа, уыцы куыст ӕрцыди ӕхгӕд. Ӕртӕ экспедици фаг уыдысты, нӕ? Фаг уыдысты. Нал. Хорз. Йе рода, зӕгъыс, фотоловушкӕтӕ сывӕрдтам. Тӕккӕ ӕнахуырдӕр сырд цавӕр уыди, кӕй бафтыди уӕ къухы сисын? Фарон фӕззӕг систа еноты. Никуы царди, заповедникы территорийыл енот никуы царди. Кӕцӕй дзы фӕзынди, ницы йын зонӕм. Дыууӕ изӕрӕй фӕиста, уӕддӕр фесӕфти, нал фӕци, может, бирӕгътӕ бахордтой, может, шакалтӕ. Фӕлӕ кӕцӕй дзы фӕзынди, ницы йын зонӕм. Уӕддӕр ма уыцы ловушка куы фӕпроверка кӕн, уӕд алы къамы дӕр куы ркӕсын, цӕй, цӕй, фӕзынд, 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 фӕлӕ нӕй, мӕ нӕй, цы фӕци, ницы йын зонӕм. Гъер хъӕды хъӕддаг сырдтӕ уый иу хъуыддаг, ома хъӕды куы фӕцӕрынц, нӕ, фӕлӕ ма ис зӕгъын афтӕ, ӕмӕ ӕрӕджы дӕм ӕрцыдиа уыцы хъуыды, цӕмӕй дӕм адӕм хӕссой, чи фӕцӕфи кӕнӕ зындзинад чи ййафа, ахӕм сырдты. Уый уыди хуымгӕны мӕй кӕрон. Хорек куы ссардтон, Гришка, зӕгъгӕ, ӕцӕгӕн йе нӕхъӕн Ирыстон йӕ кой фехъуыстой, зонынц ӕй. О, уый куы ссарон, уый куы ссардтон, фӕзынди мӕ сӕр ахӕм хъуыды. Вот кусын байдыдтон Инстаграмы, интернеты ныффыстон, мӕ бон у зилын сырдтӕм, кӕй искӕй ме ххуыс кӕуыдзӕн фӕкӕсдзӕн. Вот адӕм цӕуын байдыдтой, адӕм хӕссын байдыдтой сырдтӕ. Дыууӕ боны размӕ ныммыхуыр кодтай кӕсаглас. Кӕсаглас нӕм чи рбахаста? Мӕ ма йын агуырдтай кӕсӕгтӕ дӕр, кӕд дӕм искӕй бон у фӕкӕсын хӕринагӕй йын, уӕд радзур ма, ирдӕм ӕй чи рбахаста? Ссардтой, ӕрбахастой мын ӕй дыууӕ къуырийы размӕ. Ссардтой йӕ, цыдӕртӕ нӕлгоймаг йӕ водный ссардтой. Йӕ базар цӕф у, саст у йӕ базар. Мӕ мад ныффыссой, изгӕнӕнмӕ дын ӕрбахӕссӕм. Ну, куыд нын ӕрбахӕссут ӕй? Ӕрбахастой, йемӕ ма йын дыууӕ кило кӕсаг дӕр ӕрбахастой. О, сӕхӕдӕг ӕрбахастой. Уӕдӕй райстон мӕ фыццаг бонты мӕ тынг тыхсын кодта, хӕргӕ нӕ кодта. Тыххӕй-иу цы радтон, уый та-иу уомгӕ кодта. Мӕ зын скӕнон, скӕнон, уӕд ӕртыккаг виспӕрӕн бон хӕрын байдыдта. Хӕрын байдыдта. Уый дӕр мӕхӕдӕг ын йӕ дзыхы хӕринаг ӕппӕрстон мӕ уомгӕ сӕ нал кодта. Мод гыццыл ӕрсабыр дӕн, фӕлӕ та стӕй нал хордта. Мӕ та мын йе фтӕ сызмӕлдысты та алы алы райсом йӕм куыстӕн уыд тӕрсгӕ ризгӕ бацыдтӕн зӕгъын, тӕккӕ мыййаг куы амӕла. Уыджын адӕм цы зӕгъдзысты, ай йӕхицӕй цы ппӕлы, ай цы дзуры, сырдтӕн ӕххуыс кӕн, фӕлӕ бон куы ницы уымӕ. Уӕд мӕнӕ цалдӕр бон фӕстӕ ахӕм гыццыл валергонд мын и. Ӕхсӕвы кӕм вӕййы, мӕ бонгон кӕм вӕййы. Ерманы цы хцайы кой скодтон, нӕ адӕм кӕмӕй баххуыс кодтой, уыцы хцайы дын цы бантыст кӕнон, цы Валер? На, уый мын рагӕй конд уыди. О, уый мын рагӕй мын конд уыди. Мӕ-иу ӕз мидӕгӕй дардтон хуыздӕрӕн хъармӕн. Мӕ цалдӕр бон размӕ ӕддӕмӕ рахастон, мӕ кӕсын гыццыл фӕцӕрдӕгдӕр и. Ӕмӕ зӕн хӕринаг ӕм радтон. Мӕн кӕсӕгтӕ ӕрвӕрдтон, мӕ сӕхӕдӕг ахордта. Муд одермӕ мидӕгӕй нал хордта, фӕлӕ йеддӕмӕ куы рахастон, уӕд-иу райдыдта йӕхӕдӕг хӕрын. Дуар нал хгӕн, ӕддейы хӕринаг ӕрвӕн кӕсӕгтӕ. Уӕд бахӕр, бон 15 кӕсаджы хӕры. Хорз у уый, Зауырбег, ер ды дӕ зоолог, фӕлӕ цӕмӕй сырдтӕм кӕсай, уымӕй хъӕуы дохтыры, сырдты дохтыры исты зонындзинӕдтӕ ӕви куыд дын ӕнтысы ер сырдты дзӕбӕх кӕнын? Хъӕуы дзы фыццаджыдӕр зӕрдӕ. Ис мӕм цыдӕр райдайӕн зонгӕдзинӕдтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ дӕр. Фӕлӕ баныхас кодтон дохтыртимӕ дӕр, иу дохтыр, зонгӕ дохтыр мын и, мӕ сразы мын ӕххуыс кӕн. Ме ххуыс дам ды хъӕуы, там туабафсир бадзур, мӕ бон цы у, уымӕй дам ды фӕкӕсдзынӕн. Ӕртӕккӕ Ирыстоны цавӕр ис ахӕм исты сырды мыггаг схонын фылдӕр, тӕккӕ фылдӕр сырдтӕ? Зӕгъӕм, бирӕгътӕ тӕккӕ фылдӕр Ирыстоны, зӕгъӕм, ӕрсытӕ. Ис ахӕм группӕмӕ тӕккӕ фылдӕр сты? Кӕндзӕн заповедничы кой. Ирыстоны заповедничы. Заповедничы. Фотоловушкӕтӕм гӕсгӕ, стӕй фӕдтӕм гӕсгӕ зымӕгон ӕртӕккӕ сты бирӕ ӕрсытӕ. Ӕрсытӕ. О, вӕййы ма фотоловушкӕтӕм арс куы дыууӕ лӕппынимӕ бахауы, куы ӕртӕ лӕппынимӕ. Хъазгӕрӕзтӕн куы ӕртыгӕйттӕй, цыппӕргӕйттӕй бахауынц. Арс иртӕккӕ бирӕ. Хъыгдзинад ницы рхӕсдзӕн адӕмӕн, нӕ? Куы сбирӕ уой, уӕд? Уӕд фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕн хъыгдардзӕн. Мӕнӕ ӕргъ дӕр ничи вӕййы, хъӕды хӕцӕнгарз мӕм нӕ вӕййы, ницы мӕм вӕййы, мӕ уӕд фыццаджыдӕр мӕн хъыгдардзӕн. Мӕ дӕс у? Иунӕгӕй ацӕуыс? О, фылдӕр хатт хъӕд иунӕгӕй вӕййын. Мӕ тӕрсгӕ нӕ фӕкӕныс, ӕви сахуыр дӕ? Сахуыр дӕн. Мӕ фыццаг ӕмбӕлды фӕстӕ арсимӕ куы фембӕлдтӕн фыццаг хатт, уӕд мӕй хъӕдмӕ нал цыдтӕн, нал уӕндыдтӕн. Фӕлӕ фӕстӕмӕ Ма куыд уыди арс ды фӕндагмӕ рацыди, радзур-ма, нӕ фӕтарстӕ? Ну, фотоловушкӕтӕ проверка кӕнынмӕ цыдыстӕм ме мкусӕгимӕ Павелимӕ. Мӕн ӕнӕхъӕн фӕндаг афтӕ кодтон, зӕгъын, Павел, такӕ зӕн, кӕуылдӕр ӕмбӕлдзыстӕм. Арсыл ӕмбӕлдзыстӕм. Кӕуылдӕр ӕмбӕлдзыстӕм. Мӕ иуафон мӕ фӕурӕдта сабырдӕм арс. Бузон цавӕр арс? Мӕ къухӕй ацамыдта размӕ, мӕ уым та уый фӕстӕ рабӕрӕг и зубр мард уыди, мой хордта. Ну, цасдӕр фӕстӕ гыццыл алӕуди, алӕуди мӕ уже фӕцӕйцыди мӕ сулӕфыдтӕн, зӕгъын, хорз уызӕн. Фӕцӕуы, ницуал тас. Мӕ рлӕууыди, Павел видеокамерӕ систа фотоаппарат. Мӕ ӕрлӕууыди фӕстӕмӕ, разылди ӕмӕ нӕ ныхмӕ ӕрбацӕйцыди. Ӕмӕ иу 15 метры бацыди, йӕ дыууӕ къахыл слӕууыди. Мӕ ну кӕсы мӕм, Павел афтӕ кодта, ӕнцад лӕуу, ӕнцад лӕуу, ма тӕрс, ма тӕрс. Мӕ къухтӕ зыр-зыр кӕнынц видео исын. Мӕ цасдӕр фӕстӕ ӕрлӕууыди, мӕ нал фарс цӕуын байдыдта, мӕ Павел куыд бамбарын кодта, уый, дам, тӕф агуры. Цӕмӕ, дам, дымгӕ тӕф ӕрбахӕсса, цӕстӕй, дам, взӕр уынынц. Мӕ, дам, цӕмӕ тӕф бамбара, уӕдмӕ, дам, ма тӕрсын, цад, дам, лӕуу. Мод цасдӕр фӕстӕ тӕф амбӕрста. Мой махӕй фӕтарсти, мӕ ныббогъ кодта. Мой махӕй ӕлгъыд истау мой фӕтарстӕн, кӕд махыл гӕпгӕндзӕртӕккӕ ма иу 10 минутмӕ къухты зыр-зыр не ссыди ӕмӕ Павел фӕхудти. Цӕй, цӕмӕй дӕм фӕтарст? Цӕй, сути, фарс, дӕ фӕндагмӕ рацыди арс-марш. Уый фӕстӕ мӕй хъӕдмӕ нал цыдтӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ ногӕй? Иу фӕстӕ о, цыппӕргӕйтты сӕ федтон, арс лӕппынтимӕ мӕм нымад дӕр нал уыди. Ерсымӕ тӕрхъусты кой кӕныс, афтӕ мӕм фӕкаст. Арстӕ федтон мӕ дзы, ӕппындӕр нӕ фӕтарстӕн. Хорз, Зауыр, абон нӕм кӕй саккаг кодтай, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй кӕддӕриддӕр дӕ зӕрдӕ мацӕмӕй тӕрсай. Ир мын арсӕй куыд нӕ фӕтарстӕ, нӕ, афтӕ куыд ницӕмӕй тӕрсай, царды зындзинӕдтӕ, зындзинӕдтыл дӕр афтӕ ӕнцонтӕй куыд цӕуай, дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг абон кӕй уыдтӕ немӕ. Стыр бузныг сымахӕн. Дзӕбӕх у.